Hnub no tuaj txog pem teb, npaj tsis siab tias tuaj rov qab tuaj ua teb dua no lawm. Tuaj txog no tub sab siab phem, muab tej tsev teb tej nyiaj hlawv kub hnyiab tag li. Kub hnyiab tag, ob lub nyob ua ke muab hlawv kub hnyiab tag. Tsuas tshuav pom ua tshauv li nej pom ntawm no xwb lawm. Lub sab nram no los kub hnyiab ib yam nkaus li thiab. Kub hnyiab tag nrho li. Tej lauj kaub tais diav tej, tav vov tej ces tsis tshuav dab tsi hlo li lawm. Txij thaum noj peb caug los, noj peb caug los txog tav no ces tsis tau tuaj saib li lawm. Hnub no mam rov qab npaj siab tuaj ua teb no ntag. Tuaj txog no ub, vaj tsev kub hnyiab tag. Tej me lauj kaub tais diav tej ces tsuas tshuav tej hlau xwb zoo li nej pom no xwb lawm. Tej liaj tej teb tej hlau tej ces tshuav dub nciab nciab li no lawm xwb lawm. Tej tais diav ces tsuas zoo li nej pom ntawm no xwb. Cov tub sab no los kuj yog phem kawg nkaus li thiab lawm. Tej me lauj kaub tais diav, tej me noob qoob noob tsa noob pob kws tej, noob taum noob kua txob tej ces yeej tsis pom hlo li lawm. Thaum mus tsev ces tsuas yog muab xauv qhov rooj cia xwb ces, tsev no tuaj txog no ces tsuas ua hluav tas li no li xwb lawm. Tej me noob pob kws lauj, noob taub lauj, noob taum tej lauj, noob kua txob noob lws tej ces yeej ua hluav tag li qhov nej pom ntawm no xwb na. Kuj yog cov tub sab no kuj yog tias lim hiam kawg nkaus li thiab. Tsuas tshauv li no xwb na, tsuas pom me ntsis cov ncej tsev kub hnyiab tsis tau tas no xwb na. Lub nyob sab tom no los tib yam nkaus li thiab na. Ob lub nyob ua ke ntawm no ces puav leej yog mas tub sab muab hlawv kub hnyiab tag nrho li. Kub hnyiab xa tej tsob tob ntoo nyob ntawm qaum tsev no los nroo ntws tuag tag li no xwb na. Lub sab nram